Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ingdeng 30 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi apor ateng pen padopon thekthedetlo pusi Karbi Lammet Amei tiripi atum pangdakpon. Bangso ingdeng 30 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kebiponji aphan non Arkoi 20 pen 23 ansi thikponlo. Bonta India adet along tame Corona lapen Omicron avur kangtang thupik ajok bangso kehotpon ateng pedopon un-edetlo. Lasi mo kevangji apor kemesen ahutsi bangso Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi puthot bipon thupo pusi Karbi Lammet Amei tiripi atum pen pangdakpon tanglo. Karbi Lammet Amei atiri ahin pen kachingvai kachingsai aphi kopisi kacheparai ma bangso aputhak nanglitum aphan pachinipo. Arkoi achiklo niphai 20 pen 23 an ningkan isek Karbi Lammet Ameipi Dongkamukam, Dongka Sarpo aklam along kepadoponji pu amei abang nelitum ahin pen labangso amei ke sai jokji paphi nangkoklo, mate postpone nangkok. Adim abang ke lahelo, alamthe binong et abang ke India adangpi, angkangpi along Omicron akeso avur nangbat ikpik. Sonthotsi Assam along lapen ilitum Karbi Anglong, dapu East Karbi Anglong pen Nijang mate West Karbi Anglong along seta aphai nangkambom. Lasi labangso amei kepado along ke ilitum kaphere meme ang-ang nanglerok, lasi labangson kaphere meme ang-ang abang asap o nangjum chotlo. Ake avur abang nangjum chotlo pura mo law and order mate sorkar ahin pen jongsi ilitum aphan apor ipithulo pulote mo apor keme ahutsi puthot labangso ameipi abang ke nelitum padopon thupo. Lapen nanglitum aphan sitame puthot birta nangpachinipon thupo. Lasi amei along keklem kedam abangphu akorte ingjir kadokave lapen tirikam amei along kechepadukdun kadokave abangphu atum aphanta nelitum ahin pen choningri kedikrimlo. Lapen ke alanglitum kadokave ta nangchedondunpo pusi ning chepathe iklo. Karbi Cultural Society tiripi asai hem along hacha kekanpon. Diphu Taralangso along KCS asai hem along KCS atum pen hacha kekanpon. Hacha kekan lata Karbi ahamphang along isi rong ajelo. Hako phusar phisar akai pensi bangso hacha kekan ke doponlo. Jasemet bangso hacha kekan lake Karbi ahamphang along soksang kachere ahutsi bangso hacha kekanpon. Lasi hacha kekan tame Karbi ahamphang along isi kethedung arong aje lapen bangso kekan virvedet nangji mathasi KCS atum pen tame along along penang an aningkan pen kanbom vangbomlo. Sonsi penang lethot tame bangso hacha kekan Taralangso along pen pangchengponlo. Bangso hacha kekan ahavartin along tame pakanpon-etpo puta KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen pherangke along than pachinipon. Karbi atum ningkan arjon chotiki chonghoi pen kelong labangso asok asang hem arlo uru along an kachethap, ingkro ingtong along an kethap, labangso angdeng katalonpon halo hacha kekan. Si hacha kekan non apor Karbi akhei along, Karbi akhei arong aje asonsi pemanponlo. Lasi pini pen dak nelitum Karbi Jutang Asong tiri amei along, tiri asai hem athengno pen chengponsi Karbi Anglong chot kali, Karbi pu kedo-an, Karbi Jutang Asong havar amei ahin pen patirpiponsi along along arong arong labangso hacha kekan asai angdeng dengponpo. Laso along rong group arlo kedo rong asar rup asar pen chenglok riso ejang adon tin amekar methur atum cherap chetudunpo pusi neli choningrilo. Anparta me ilitum labangso lokhi lome karcho katalon ahut ningve pen chengponsi adon tin milur methek pen lokhi lome archopon nangpo. Ilitum theklonglo, Kali Puja ahut pusitame, Lokhi Puja ahut pusitame, ilitum penang an arong alon kechipidun dodo. Si haladak neli chipidun nangne pule neli kipu kali. Seta ilitum ahokpet Karbi atum lokhi lome aphan karcho katalon pulo tangte la Hacha kekan helo. Si la Hacha kekan arui pini pen chengponsi kave nai seta la niphai 15 an, 13, 14, 15 la nithom angbong ke adon tin ta milur methek kechekai ponji aphan neli Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen choningri ponlo. Si puthot kadokave Karbi arat aphan Hacha kekan ahirjume pajir ture thotlo. Kardom. Duarbagori Deihori adunghet Langthoi Thepi arat atum tovar kacheleng kesung. Deihori adunghet kedo Langthoi Thepi Lindok Rongpi arong arat atum pini arni anta sorkar pen tovar aphan thangnat kerap theklongle pinlang. Lasi hadak kedo arat atum pherangke atum kahumri dam ahut nangkachethandun atengke nelitum keso le hospital le cheponji pusitame jujai-e pensi chepon nangkoklo lapen tovar ibeng an penang atum ke akopai kelangno pen ajok kethi atum ta do-olo pusi nangchethandun lapen kangbura Borsing Rongpi pen nangkethandun atengke nelitum arphek kejor ahut idon pen poisa 1000 chirungsi JCB pen pahutlo sitame non nelitum inglong arat atum ke kepahutji aphan ejakong avedetlo. Sorkar aphansi nangkerapji aphan choningrilo puta pherangke athengno nangchethandun. Lapen haladak kedo arloso osomar atum nangchethandun atengke nelitum arloso osomar oso chopathe pen keso atum hospital chepon longle pen penang atum kethinang atum ta do-olo. Lasi nelitum arloso osomar atum aphan nangjinso seloma non Karbi Anglong arleng kethe keding atum puta nangchethandun lapen kedamtang election ahut ta voter aphan ke nangchechak tekanglo sitame nangklem pipe. Lasi non nelitum Langthoi Thepi arat atum ke non kilik nanglele aphrang komat asorkar atumsi non prapjin pen nangkerap ma hala aphansi nelitum inglong arat do-an ke election jokdunpo athe nelitum kedam kevang sungpik anlo, sorkar aphansi tovar cholangdinglo. Duarbagori pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Ipu dinji ke lapu heno, anke nelitum so arlo ahin ke duk kesung dukpik mati. Si laso atovar mesen nangphansi nelitum ke. Choningridunlo. Neli men Soto Lekthe. Arong amen Lindok Rongpi. Nelitum akemang ke lahelo. Nelitum Lindok Rongpi ke. La nelitum kedam kevang kesiksak tovar kave. Nelitum adorkar nangliphan nanghang ke lahei keno. Nelitum laso dak kedam kevang ko-an ne kesung. Keso ke ne kute nelitum hospital pen kedam anta kaita nelitum kecharchong po. Lasi nelitum political leader atum aphan nelitum sar sar se. Nangtum nanglang tong thekthe tahai lang meme. Seta nelitum chonghong ne det jo. Lasi prapjin pen laso tovar nangbonai pi abang aphan aling ke nelitum ke lahelo. Tovar neliphan abang avelang. Nangtum rong aphan avelang di. Tovar abang ke kerap avelang. Abang ke nelitum keduk kesung alam si chethandunji pusi ning hanglo, lasi nelitum Lindok Rongpi arong pen ke tovar kave ajoine. Nelitum kedam kevang keduk kesung thektik. Athema nelitum arni pen ke keso. Lapen si chelang athai kave. Lasi nelitum kecharchong pen setame kepon nang, lapen ke arni pen ke kopai kelangno arni asong ke kithi nang, kithi tang kachevan nang ta dolo. Lapen kereng kachevan pen pini arni setame dobom atum ta dolo. Lasi kedamtang akeja, akethe keding atum ke election aphrang aphrang vangpo. Ladak keduk kesung alam nangthan tekang pensi election haidet lote nangrap ponpo pupo, election haidet lote aharchi harcha ta theklonglelo. Lasi non kevangji election non vangbomlo, lapen tangte bok helo, lasi la nelitum akeduk kesung nangkerap abang aling, election aphrang nelitum aphan tovar nangkerap abang dolo pu tangte nelitum ke ning kangsam thektiklo, lapen nelitum ke la aphansi cherapdun longpo. Lasi nelitum ahin pen ke kepachinidun alamthe ke la-an henlo. Samelangso Mini Auditorium Hall asai hem along Rural Infrastructure Development Fund schemes aputhak Headmaster lapen SMC President atum pen chingvai chingsai pon. Lakha 14 Korkanthi constituency along kedo Samelangso Mini Auditorium Hall asai hem along Rural Infrastructure Development Fund schemes aputhak Korkanthi arlo LP School kedo-an Headmaster lapen SMC President atum pen mei padopon. All Schools Managing Committee amephu atum lapen Local Committee aphan hangsi chingvai chingsai pon. Rural Infrastructure Development Fund mate thihek pen RIDF aputhak Korkanthi Constituency MAC Raju Tisso ahin pen chingvai ponlinlo. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso, Korkanthi BJP Mondol President Dolo Ingti lapen SSA along saiklem manpeng kedo atum, Accountant Sanpara manpeng kedo atum chetongdun pen chingvai chingsai ardi pidun. Lasi EM Raju Tisso ahin pen kepachini pon ateng ke Korkanthi angkang along kedo 53 a school ansi RIDF scheme longpon chotpo lapen bangso amei along chethan chimun pon ke school building pen danglok ason ason akam piponpo. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Lakha 25 Nilip MAC constituency angkangpi Tokbi arong Nilip block arai Arkoi niphai 12 arni Mohon Hanse ahem Barithe Bari-e ase karkli. Bangso chojun ase karklipon lapen lapu kurusar Prodip Tisso pensi bangso chojun se karklipon lapen ke Hemphu akurusar Senso Tisso, Borva Rakeson Hanse la alanglitum bangkethom pensi bangso chojun chepatirpipon lapen ke choche aphrang phrang tirim teram ta chedukpon pen ke bangso along alohi kachetongdun lake Nilip Hemphu Mukrang Rasinja aro lapen Duarbagori Hemphu Mukrang Rasinja aro atum ta chetongdun lapen ke heloving heloving alohi atum ta chetongdun. Phuloni, Rongplimplam, Deopani, Deithor, penang an chetong armu bang 200 sose armu chetongdun lapen ke hormai kachetongdun 125 an chetongpon lapen labangso achojun along vomut vokan ta mesen me-et pensi pachunpon longlo pusi kurusar Prodip Tisso pen thanpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News.